Онтон орта халма бирозав категор балыга жете салаксын уга барар. Белеген онна Сахар Республикатын дорубия хырыстаулы министр Михаил Хлопков лелер уга барбат балыга жетен чөлүгөр түйрүлөдүн кытта билисер. Березов кучастык тағы балығата сағын тұқары уға барар. Негінан сылайы олық доктор отчет болдын, мұннях болдын тұрор сулара бір балыға жетін үрдік сірге көхөрі. Ол күрдық уға қандығаны балығаны тұмны бат бір бастықынан тарыяр. Бұйыл дағаны әлбәқ улақ жылға дұробия қарыста бұлын абиега ұттан ұлханлық әмсіғал әті. Учетлігін нөт, мостатын полностью қаптаған ұлырттығыт, қаптаған үлдер фанера, оны линолин тәлгәді. Илиетел оған, оно тугун утепление толлана опилканы кытта шлагы местный материалдын оң уттарыбит урут вообще катулдан ремонтна матар рапы дебит оно тен полностью балка тен частично лаптуют как я дешпитин а так фундамина мен көрөрбүмөн ишүгө балыганы чөлүгөр түхөрү үлөтин орто калыма кубаратыттан алты кихилеах биригеэде ыытта онуха балыганыны билсе министр Михаил Охлопков Березовка бөхөлөгөр үлөлээте ол курдук министр ыытыллыбыт үлө качыстыбатын көрдө үлөхеттери кытта көрүстө үвехачыта бииха тоун аңара минздравтын госпрограмма развития здравоохранения онтон аңары уланы резервный фондтун кетбите болуп 8 миллион ага сүйүш алган тегинче Демонтаждан тух того на вас брать не брать ведь пить, бу гил видео скобал это мы там брать так, я гост так, то где так не бу турор гиле на постоянно уговорар, более была на беги была мы там гил тунен федеральная программа нам туха была это то там видях пить, верно ведь. Эбену муктуэл белен оларар Березовка бөхөлеге оруен кинеттен 200 километр тейтчі қая бұйығар тұрар. Манны күхінін үсәрі ұйға алларыннан айын суала үлелдейір. Оның олық доқтыр маңнайғы суғал медицинскай көмені бұ балыйға ғалалар. Сытан әрін әме әмтеніне ағалар. Оның саңа балыйға тұтылларын бары дағаны үйәрі хеттілер. Ола ата тұрор су та қалбата ден үйәрелілер. Александра Хабычарова, Саха телевидение, Орты халыма.